Aseggas ameggaz, Yennayer amerbuḥ, talwit, tazmert, tumert d teɣzi n tudert i yal yiwet, i yal yiwen. Tidmi-nneɣ deg wass am ass-a ad truḥ ɣer wid i ɣ-yeǧǧan deg useggas-agi yekfan. Ad sgunfun di talwit, tabɣest i twaculin-nsen. Tidmi-nneɣ daɣen ad truḥ ɣer imeḥbas. Ssarameɣ d aseggas ideg ara rẓent sslasel, ad yekfu lbaṭel. Imuḍan, ssarameɣ d aseggas ideg ara d-yas ddwa-nsen, ideg ara afen ḥellu-nsen. Widen ixuṣṣen, ssarameɣ yal wa ad d-yas umur-is. Widen ibeɛden, yal wa ad yuɣal s axxam-is, ad yefreḥ d wid-is. Iḍ-agi, ad llint tewwura igenwan. Ssarameɣ akken ara llint tewwura n wulawen, s tegmat, s tayri, s yiseɣ d usirem. Aseggas ameggaz.